Azul, azul, aql-aɣ d Si Ɛmer, dagi deg umarci. Amek, amek akkit, ça va, JSK turar mliḥ contre. Ah oui, akken nekkini nniɣ-ak la JSK tura, s ak-d-iniɣ akka ɣef la JSK. La JSK tettruḥu kan tettawi, tettawi, s leɛqel, s leɛqel kan. La JSK ad tjiri match par match, ad tqeɛɛed, ad tuɣal match par match. Lmatch-agi tqerreb akked Xencla, ya. Tura ad d-nini mačči d Xencla, yeɛni, c'est une équipe. Tura la JSK uɣalen-d syihin, si Tunes, s rrbeḥ-nsen. Donc ad kecmen ar lestad, ad kecmen cwiya à l'aise. Voilà, à l'aise, tsemma rrbeḥ-nni n dihin, ccɣel. Mais Xencla attan quatrième position. Ẓriɣ, quatrième position. Alors tura, acu yexdem l'entraîneur Zimbabwe? Zimbabwe, acu as-nini? As-nini, ttut akk rrbeḥ-nni n Tunes. Ttut rrbeḥ-nni n Tunes. Ur terbiḥem. Ur terbiḥem ara di Tunes. Tuɣalem-d di Tunes, ar timan-nwen, ur terbiḥem ara. Concentrez ɣef lmatch-agi-nni. Axaṭer lmatch-agi-nni contre Xencla, ad t-rebḥen, ad rnun, ad sǧehden iman-nsen. Yewɛer ma yella contre Xencla xedmen un échec. Après ad uɣalen ad ruḥen ar dihin, ah, la xaṭi. Mais Xencla txeddem aṭas n les nuls, ah? Txeddem aṭas n les nuls Xencla. Ah oui, berra, deg uxxam. Berra, txeddem aṭas, safi. Tura c'est une équipe ad d-yasen, tura ad k-d-iniɣ Xencla acu ad telɛeb. Ad telɛeb, ad truḥ ad telɛeb défensif, tagi rasmi. Oui. Ad telɛeb la défense, ad txeddem les contre-attaques. La JSK teẓriḍ ya xali, l'attaque tḥemmu. L'attaque, ilaq ad d-awin. Ilaq, voilà, ilaq ad d-awin, mais ilaq ad ɛassen iman-nsen. Ad kecmen normal. Ad gérin, il faut qu'ils gèrent le match par match. Match par match. La JSK, akken, ya xi, aseggas-agi kan iɛeddan kan i d-nwali kan la JSK. Absolument. Par rapport, yeɛni, ar useggas-agi-nni, l'effectif, i lukan ad k-d-iniɣ nekkini, ad tkemmel aseggas-agi la JSK, l'année prochaine, ma qqimen, la JSK ad tuɣal imbattable, ad tuɣal la JSK n Tirbuni n zik. Ad nuɣal. Ncallah. Ad nuɣal d tin akken i d la JSK n zik n Tirbuni. A Si Ɛmer, tessefraḥeḍ-aɣ. Ma sefraḥeɣ, xaṭer muqel, nekkini ad d-iniɣ ṣṣeḥ, wasmi lliɣ 7 snin di leɛmer-iw, donc déjà 7 ans, 8 ans, keččmeɣ ɣer lestad, uki Remḍan. La JSK, la JSK, nekk ad k-iniɣ ṣṣeḥ. Ad texṣer, ya des fois ma texṣer la JSK deg yiḍ-nni, ur gganeɣ ara. Ur d-yettas ara nadam, ma yeǧǧini, ur d-yettas ara nadam. Yerwi-yak kullec. Ḥemmleɣ la JSK. Akken qqaren, yerwi ccnin-ik. Ah oui, la JSK ḥemmleɣ-tt nekkini. Xaṭer akka d-iniɣ yiwen n wawal, argaz lɛali. La JSK d ṛṛuḥ n Leqbayel. Isem-is akken tura, Crif Lmani, yeqqar-ak Bgayet. Bgayet d ṛṛuḥ n Leqbayel. Nekkni, Crif Xeddam. Crif Xeddam yeqqar-ak Bgayet d ṛṛuḥ n Leqbayel. Nekkni la JSK d ṛṛuḥ n Leqbayel. D ṛṛuḥ n Leqbayel la JSK. Tanemmirt-ik a Si Ɛmer. Ad nuɣal. Mazal ad nuɣal ad neḥku. Uɣal d ass-nni ma nelḥeq en finale ar dagi, ilaq ad d-taseḍ, ah? Ilaq ad d-taseḍ. Bien sûr, ncallah. Wa, wa, winna garanti. Voilà, ruḥ en finale, ma nelḥeq en finale, ruḥ-d ɣur-i. Ad k-iɛin Rebbi a Si Ɛmer. Aya, bonne journée. Voilà. Ɛla xir.